Zoé se réveille dans sa petite maison champignon au cœur de la forêt enchantée. Elle étire ses ailes délicates et ouvre sa fenêtre fleurie. Soudain, elle remarque que les fleurs du royaume perdent leur couleur. Les arbres semblent tristes et les papillons ne volent plus. Inquiète, Zoé vole jusqu'à la grande sage, Héloïse, au centre du royaume. Héloïse lui explique que le cristal de lumière, source de magie du royaume, s'est éteint. Sans lui, toute la magie disparaîtra et le royaume mourra. Oh non! Que se passe-t-il avec les fleurs? Le cristal de lumière s'est éteint, ma chère Zoé. Le royaume est en danger. Quelqu'un doit gravir la montagne céleste pour le rallumer. Mais je suis trop petite. Je ne suis pas une grande fée comme les autres. La vraie puissance ne vient pas de la taille, mais du cœur. Crois en toi. D'accord, j'irai. Je sauverai notre royaume. Zoé commence son voyage vers la montagne céleste. Elle traverse d'abord la forêt des doutes, un lieu mystérieux et sombre. Les arbres murmurent des paroles décourageantes à son passage. Tu es trop petite pour cette mission. Tu n'y arriveras jamais. Rentre chez toi. Peut-être qu'ils ont raison. Je devrais abandonner. Hé, ne les écoute pas. Ce ne sont que des mensonges. Qui es-tu? Je suis Léa la Liciole. Je vais t'aider. Tu es plus forte que tu ne le penses. Merci Léa. Allons-y ensemble. Zoé et Léa arrivent devant un pont suspendu très fragile. Le pont traverse un profond ravin avec des nuages en dessous. C'est le seul chemin vers la montagne céleste. Ce pont est trop dangereux. Je ne peux pas. Oui, tu peux. Regarde-moi. Je suis minuscule, mais je crois en toi. D'accord. Un pas à la fois. Ouf, j'y suis presque. Attention, cette planche va céder. Ah, mes ailes! Elles m'ont sauvée. J'ai réussi. Après avoir traversé le pont, Zoé et Léa entrent dans une prairie argentée. Au centre, une magnifique licorne blanche nommée Luna broute paisiblement. Luna lève la tête et observe Zoé avec ses grands yeux doux. Bonjour, petite fée. Où vas-tu avec tant de détermination? Je dois rallumer le cristal de lumière pour sauver mon royaume. C'est une noble mission. La montagne est encore loin. Veux-tu que je t'aide? Tu ferais ça pour moi? Mais tu ne me connais pas? L'entraide n'a pas besoin de présentation. Monte sur mon dos. Merci Luna. C'est merveilleux de galoper avec toi. Regarde Zoé, tu n'es plus seule dans cette aventure. Luna les conduit jusqu'au pied de la montagne céleste. La montagne est immense, couverte de neige et enveloppée de nuages. Je suis désolée, je ne peux pas grimper la montagne glacée. Tu nous as déjà tant aidés. Merci Luna, je ne t'oublierai jamais. Allez Zoé, c'est la dernière étape. J'ai si froid et je suis si fatiguée. Je ne vais pas y arriver. Si, pense à tous ceux qui croient en toi. Pense à ton royaume. Tu as raison, je dois continuer. Pour eux, pour moi. Je sens une force en moi. Je peux le faire. Enfin, Zoé et Léa atteignent le sommet de la montagne. Devant eux se dresse un temple ancien entouré d'étoiles brillantes. Au centre du temple repose le cristal de lumière, gris et éteint. Zoé s'approche lentement, intimidée par la beauté du lieu. Le voilà, le cristal de lumière. Il est magnifique, même éteint. Mais comment le rallumer? Je ne suis qu'une petite fée. Rappelle-toi ce qu'Héloïse t'a dit. La puissance vient du cœur. Tu as raison, je vais essayer. Je crois en moi, je crois en ma force, pour mon royaume. Zoé, ça marche, le cristal brille. On a réussi, je l'ai fait! La lumière du cristal se propage dans tout le royaume comme une vague magique.
Les fleurs retrouvent instantanément leurs couleurs éclatantes. Les arbres se redressent fièrement et les papillons dansent à nouveau. Zoé redescend de la montagne, portée par le vent magique du cristal. Elle retrouve Luna qui l'attend en bas avec un sourire radieux. Ensemble, ils retournent au royaume où tous les habitants les attendent. Les fées applaudissent et crient le nom de Zoé avec joie. Héloïse s'avance et pose une couronne de fleurs sur la tête de Zoé. Zoé, Zoé, notre héroïne. Je savais que tu réussirais. Tu es extraordinaire. Tu as sauvé notre royaume, brave petite fée. Nous sommes si fiers de toi. Merci. Mais je n'ai pas fait ça toute seule. J'ai appris que la vraie force vient de croire en soi. Et aussi de l'aide de ses amis. Oui, ensemble, nous pouvons tout accomplir. Tous ensemble, vive Zoé, vive l'amitié, vive la confiance en soi. Goodbye. Goodbye.